Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иусура хацыркын Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭала. Ақыҭанхамҩа арҿиара аҳәынҭқарратә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭемыр Чкадуа ҳтәыла анҭыҵ аҟынтәи иаагаз аахык ашьамаҟа иҭан. Аԥшәма акыр шықәсқәа арахә ааӡара инапы алакуп. Иара иажәақәа рыла, ашьамаҟа рааӡара маншәалоуп, уи инаҷыдангьы ахш бзианы ирымҵуеит. Зегь ара ижәбоит, ани ацәгьа уахьынтәи иҟоуп, дара ижәбоит, ирылукаауеит дара. Иубароуп рбара цәгьоу. Сара, например, голландкақәа роуп изгаз, голландка ара Аԥсынра атәы ззымдыруа рбара цәгьоуп. Абарҭ аишьыркақәа еиҳа аклимат ианаало, голландкақәа убырҭ бзиа зызбо убри азыҳәаноуп, арҭ урысшәала уҳәозар, молоковозқәа. Вот абри ажә игылоу до 30 литров ҳанаҭоит. Иацынгьы аныҟоу, ну, абри ашоура аныҟоу изыҳәаӡом, абас хьшәашәараны аныҟоу ишаҳәыз еиԥш. Ахаангьы, короче, саб иныҟәигон саргьы, ари ибзиа убароуп, бзиа мбакәан ныҟәгашьа амаӡам. Са бзиа ибаноуп абри сзаҿу, рыда ԥсыхәа сымам ҳәа акәӡам, короче, бзиа ибаноуп абри сзаҿу. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр Бабышьра аҳабла даҭааит. Арҭ ижәбо аргыларақәа ҳаԥхьаҟа аԥсаатә ааӡарҭахоит. Анаплакы аргыларазы ақыҭанхамҩа аминистрра апрограмма инақәыршәаны ирзоужьын 3 миллионк аԥара. Уажәазы араҟа аусурақәа цоит. Аԥсаатә ааӡарҭа аҵакыра адгьыл 10 гектарк ыҟоуп. Аԥшәмацәа гәҭакыс ирымоуп иара убас араҟа ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара. Абыржәы ашьҭахьҟа ижәбо абри алтар игылоу еиԥш, абас алтар ыҟан абра зехьынџьара, абри зегь рыцқьаны иҟаҵаны, абра 5 гектарк ҳрыцқьахеит, даҽа 5 гектарк ҳрыцқьоуп. Амышьҭахь, значит, ара Минсельхоз анааи ангәарҭа, ацхыраара ҳарҭеит, нас абра ашәишәи ааӡарҭа ҳаргылара ҳаҿуп егьиуп. Абри аԥхьатәи аказарма усҟан игылаӡамызт, уигьы ҳаргылеит, ианааз аԥхьаӡа иангәарҭоз, нас иара хыбгьы амаӡамызт, ари ҳаргылт, аҩбатәи ҳаргылт, ахԥатәи уи макьана хәыҷык ҳазыццакӡом, избанзар иара ақәҿиара ааганы иҭаҳартәалак, нас ианырзҳалак, иахьеиҿухуа, иахьушьуа, ишахәҭоу, нас абри азхә иҟынӡа инаугартә еиԥш, убри ахьыҟарҵо зегьы уи хазы иҳаргылоит. Алашара ҟаҳҵеит, аӡы ҟаҳҵеит. Уажәы абри ижәбо аказарма ара иҭарҭәоуп, иҟаҵоуп уажәы. Алашара аагара ҳаҿуп, аӡы аагара ҳаҿуп ара. Уа, нас, абри асаркьақәа ҭасаны, апшит, урыс бызшәала уҳәозар, абри зегь апшит ааҟаҵаны, абыржәы амза, иааиуа амза 23 рзыҳәан, убыс ҳгәы иҭоуп, иааганы абра ақәҿиара ҭаҳартәоуп. Иара убас Беслан Џьапуи аминистрра ахаҭарнакцәеи Уарча ақыҭан акарпыжә ааӡарҭаҿы иҟан. Анхаҩы Емзар Ахсалба иажәақәа рыла, уаанӡагьы акарпыжә ааӡара инапы алакын, аха ас мҽхакы ҭбаала иҟаимҵацызт. Иоуз адгылара иабзоураны сынтәа 60-80 тонна рҟынӡа дақәгәыӷуеит. Еиҭаҳау акарпыжә ахкы ахаҭабзиара даара ибзиоуп, иҳәеит аԥшәма. Абра, нас, иахьа ацхыраара аиҳабыра абзиара зыҟалааит, иҳацхрааит. Ажәлоума, егьиоума, ацәаӷәароума, зегьы иаҳзыҟарҵеит. Ҳаҿуп, сеидру, иахьынӡаҳалшо ала, амш ишҳанаҭо ала абыржәы ақәа ҟалеит, хар ҳамамкәа ҳауп. Ишыжәбо еиԥш, ацхыраара, ацхыраара ҳәа нас, иҵегь анапы аҭахуп, ушьҭа ҳара напы ҳҭароуп, зегь ҳзыҟарҵеит, иҳацхрааит, иҳавагылеит. Ара иҟоуп гектарки 600, 6000 метра ауп. Зегь ҟаҵоуп, ишыжәбо еиԥш, сеидру, ҳаихоит. Сорт бзиа нас, Каристан F1 ҳәа иоуп, ҳарбазагь иагьҟәазхоит, иҟаԥшьуп, акачество бзиоуп, абри ауп илаҵаны иҟоу, полностью абри иажәбо. Ҳтәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны хәҭа-хәҭала ацхыраара зырҭахьоу анхаҩцәа маҷым, рнапы злаку аус хкқәагьы еиуеиԥшым. Аӡәы ашәыр иааӡоит, даҽаӡәы ашьамаҟа, егьи ауҭраҭых уҳәа ақыҭанхамҩа аҿиараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам ахырхарҭақәа зегьы рнапы рылакуп. Убас, ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2022 шықәсазы Гәылрыԥшь араион аҟны адгылара рыҭан 15-ҩык инареиҳаны анхацәа. Дара зегьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Анаҩс Беслан Џьапуа даҭааны ибеит Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭан араса ааӡарҭа. 89 гектар аҟны еиҭаҳауп 35 000 араса. Есышықәса аминистрра ахәшәқәа рыла еиқәнаршәоит еиуеиԥшым аԥырхага ҟазҵо ахәаҷақәа рнырҵәаразы. Араса ааӡарҭа аԥшәмацәа ақыҭанхамҩа иатәу апрограмма инақәыршәаны агрант иаиааит араса еилызхуа ацех аргыларазы. Беслан Џьапуа ацех даҭааны игәеиҭеит, иҟаҵаз ацхыраара иабзоураны ацех азы иаахәан афотосепаратор. Сааҭк иалагӡаны иара тоннак аҟынӡа араса еилнахуеит. Араса ааӡара иаҿу ирымоуп алшара раалыҵ уахь инаганы аилыхра. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Тҟәарчал араион Кәахәара ақыҭан иҟоу ашьхаражь аплантациа гәеиҭеит. Араҟа уи ааӡара лнапы алакуп Елана Џьапуаԥҳа. Арҭ аплантациақәа хышықәса рхыҵуеит. Адгьыл ҵакыра 8 гектарк ыҟоуп. Сынтәа араҟа 6 тоннак рҟынӡа аҽаҩра иазыԥшуп. Ари ижәбо аплантациа хышықәса ахыҵуеит, 2019 шықәсазы аԥхьа иалаҳҵеит 26 600 цыра. ҵыԥх актәи аҽаҩра ҭаҳгалеит. Сынтәа аҩбатәи иоуп, ҵыԥх 3 тонна акәхап, маҷкгьы амшқәа ҳԥырхагоуп, иара акультура ҿыцуп, Аԥсны макьана цқьа ирыздырӡом. Убри азыҳәан даара ицәгьоуп ахылаԥшра, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара даара иҳарҭоит, избан акәзар, ари иахәҭоу ахәшәқәа, иаҭаху аԥшаара Урыстәыла даара ицәгьоуп, Ҭырқәтәылантәи, ну, ишабалак цәгьала абрахь иҭаҳгалоит. Ашьхаражь акультура ааӡара акыр имариам, уи иацуп имаҷымкәа акәамаҵамарақәа. Елана лажәақәа рыла, уи иадҵаало ауааԥсыра даара ирацәаҩуп. Ҳара ҳхала аџьармыкьахь ацәыргара аамҭа ҳамаӡам, ашьыжь ҳалагоит, ахәылбыҽха ҳалагоит аизгара, ианеизугогьы. Атемпература 30 градус ианхалалак аизгара ауӡом, избан акәзар, иара ахаҭа ишуеит, ишу уалакьысыр ибжьысуеит. Ну, убри аҩыза акәамаҵамақәа амоуп. Изҭаху аџьармыкьа аҟынтәи аума, ма Урыстәыла идәылызго иаауеит, рхала иргоит. Абас аус аҳуеит, холодильникқәа аҭахуп, +2, +6, абас. Сынтәа Елана ақыҭанхамҩа аминистрраҿы агрант даиааит, уи иабзоураны миллионк аԥара лзоурыжьит. Лара агәҭакыс илымоуп даҽа гектарк аҟны ашьхаражь алаҵара. Иахьазы адгьыл хиоуп, аиҭаҳатә Польшантәи иаагоуп. Ара ижәбо зегьы ҳара ҳхарџьала ахолодильник инаркны абра иааиҭаҳау зегьы-зегьы ҳара ҳхарџьала иҟаҳҵаз ауп. Уажәы аҳәынҭқарра сынтәа ацхыраара ҳанаҭеит миллионк. Иаҳҭахуп абарҭ агоршокқәа ишыжәбо ала експеримент ҳасабла 1000 цыра саженцы еиҭаҳҳар ҳҭахуп, иҟанаҵо ҳбап. Ҳа ҳхатә џьабаала 2000 цыра абас еиҭаҳан иҳамоуп. Гектарк аҟны уаанӡа абас ишыжәбо 3000 цыра, 3300 цыра акуеит. Абри зегьы агоршокқәа ирҭаургылар, ҳгәы иаанагоит, излаҳаԥхьаӡаз ала, 5-6 нызқь акуеит. Нас ҳгәы иҭоуп атеплица аҟаҵара. Аҳәынҭқарра иаҳзылнахыз аԥара ала иааҳхәоит, абри аҩыза специально горшокқәоуп, Ҭырқәтәылантәи иааҳгоит. Нас атаможниа ахарџь, аагара амҩагьы уигьы хәыда-ԥсада иузаагаӡом, аӷба ақәҵара, транспортировка. Даҽа гектарк ара иазҳархиаз, сынтәа сгәы иаанагоит, 6000 цыра абра иқәҳаргылап ҳәа. Ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥигаз аинспекциа аихшьаала ҟаҵо иҳәеит, иибаз гәахәарыла ишидикылаз, анхацәа гәык-ԥсыкала рус ишаҿу. Ҩышықәсоуп иахьа абри ақыҭанхамҩа апроект ҳбиуџьет, Аԥсны абиуџьет аҟынтә иазоурышьҭуа аԥарала апрограмма имҩаԥысуа, сынтәа нас аҩбатәи ашықәсоуп. Ҵыԥхтәи ҳазҿызи сынтәа ҳазҿуи абарҭ аихшьаала аҟаҵара азыҳәан, нас иаамҭанутәи акомиссиа иахьа аус ауеит. Нас Гәылрыԥшь араион ижәбон, акәытқәа рааӡарҭа, ашәишәиқәа рааӡарҭа аҟаҵара иахьаҿу анаҩсан, арахә ааӡара, уигьы ацәаҩарақәа рацәаны ихылҵит, акит, аха зегь дароуп, арахә иаҟаҳҵаз уи ибзианы иоуит, нас ахәшьара ауаа иргаз, нас иҽеимхаз, ианааргоз, нас абрак иаҟаз уи ишьақәдыргылоит дара иахьынтә иааргаз. Егьырҭ арахә ауаа иргаз, нас иахьа ҳазхәаԥшыз еиԥш иҟоу еиԥш, абас, нас иманшәалахеит, ибзиоуп. Уи зызку ҳара арахә ааӡара аганахьала уҳәозар, нас ауаа еиӷьхартә еиԥш ирымоу арахә апорода еиӷьхартә еиԥш, ахаҭабзиара еиӷьхартә еиԥш, убри азоуп иааганы арахә Урыстәылантәи арахә бзиа зрылаҳҵо. Уи нас иоуеит, нас иахәҭоу. Егьирахь иахьа ҳазлагылоу жәбоит, абригьы дара рхала иалагаз проектуп. Ҳара аҳәынҭқарра ацхыраарада иалагеит, ҵыԥхгьы сынтәагьы нас ацхыраара ҳҭоит, аиҭаҳатә ахьаарго, иара афатә иарҭо ахьаарго, ацхыраара ахьаҭаху, сынтәагьы миллионк аҟынӡа ацхыраара абарҭ роуеит, нас ишыманшәалахаз жәбоит, уажәны уи роухьа иалагахьеит, нас аҽаҩра ирҭиуа ушьа рхы иахәо иоуп. Нас убас иҟоу апроектқәа роуп ҳазҿу, абри хылаԥшра ҳамҭар, ҳара иазоуҳажьыз аԥара аӡәгьы имоуӡеит, зегьы маҭәахәыла, еиҭаҳатәыла, аргылара ахьаҿу абарҭ аҩызцәа апроектқәа роуп аҳәынҭқарра иҟанаҵоит зегьы. Ажәакала, ацхыраарақәа ахьраҳҭаз, иманшәаланы иаҿуп апроектқәа, бзиоуп ҳәа иазуԥхьаӡартә иоуп, нас иахәҭоуп иҵегьы, иаҳаны аԥара азоужьызар, иҵегьы еиӷьу проектқәа ҟалоит. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ргәаҭара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.